And a Sumfest a mi go. Like mi nuh see. And if dem a put yuh on TikTok and Mi nah know, mi nah. Family clan a grow to mi, I know mi. Mi coulda mek man use mi fi mi rich, Barbie. Yuh waan rich inna blood. Be a writer so wid my peel out head. Dem trick mi bout bloodclaat and tell mi all kind a foolishness. And gi mi one likkle warm up Monday night, but it still at Sumfest. All who did a ask bout Sumfest, don't mind. Mi still get piece a highlight. Piece a highlight is better than none. And di one highlight book mi fi tomorrow night down a Mobay International Dancehall Queen night tomorrow. And mi a go go deh go select di dance. But I hear likkle one moment, it blow up di whole a show, 'cause everybody mek dat meme, dem mek meme offa yuh and mek TikTok offa one likkle moment weh yuh get. What, fi Sumfest? Mm-hmm. But it a highlight Sumfest. Everybody did mek TikTok offa dat. Mi seh, Andrew, dem style mi like mi, I know. Dem a, hey, mek mi glad my back, bredda. Mi big and bold. And good night, Miss Madan. Mi big and bloodclaat bold and independent. And mi nuh rely pon no bumbo hole, no nose hole, no ears hole, and no rasclaat hand hole fi reach weh mi reach. 'Cause mi proud a myself. Mi hype up myself and mi flirt with myself. Andrew, back to yuh reason now. So yuh nuh know seh after dem hype mi up and seh mi a go a Sumfest 20, international night and mi inna dirty and pitch mi deh. Any bloodclaat, unu nuh can kind of blood and this. Yuh see, no expectation, no. When dem ask mi, mi waan go Sumfest, mi seh, mi nuh waan go to Sumfest. Because mi hungry hear bout Sumfest, I don't understand it and I don't, mi nuh rely pon people things 'cause mi nuh like hear no. Cut long story short. So di man seh to mi, seh, no, mi a go Canada. So di man seh to mi, seh, yuh a go Canada di 16th, so yuh can come back fi come a Sumfest to di 22nd. Yeah. Mi wid my nuff self seh yes. Seh yes, 'cause yuh bless, Queenie. When I seh yes, 'cause mi frightened too. When I seh it. Opportunity, I like to talent. Exactly. So if mi don't go deh and work, mi nah go get no booking. So if mi go deh, dem blow Andrew. Mi a go deh, mi done. Anyway, run come a Jamaica, run come a Jamaica. So Bandland. And mi have Sumfest a come up and whatever. Mi seh, Andrew, hungry fi hear di people dem a tell mi bout contract and rehearsal and some foolishness. So from hear di likkle foolish argument, mi a seh, blood, dem dump mi. So mi nah tell no. Mi love Queenie. I tell nobody, yuh know, but mi a go and watch through one eye. Mi nuh tell dude or nobody. So anyway, when di nitty gritty a boil down now, dem reach out to mi and seh mi can come a street party. But mi memba weh dem do mi inna man, dem cook mi up and class mi and seh that is no performance and dem nuh rate it. So dem undermine mi. And true dem cyaan get mi fi blow dem. Dem weh yuh see dem blow up and mek likkle funny face, dem cyaan mi fi blow none a dem. All if dem nuh want mi fi blow dem trick mi, and true dem cyaan trick mi. Back to di reason now, 'cause mi nuh know if mi work so hard now. I'm a go a Sting and work so hard and go a Sun. Weh yuh seh di name? Sands. Sands, yeah. Then mi deh a ding dong something and mi a go out wid myself and di gyal dem love mi. And mi come a di street party and mi seh, Andrew, back to di part now. So di night now when mi carry one mash, send back mash a England, dem seh tonight and reggae Jamaica, weh Jamaica name? Bashment night. Bashment night, yeah. Right. Remember the night, night a di 21st, but memba mi did work up inna di Monday, di street party. So mi seh, mi call Dick, mi call Harry, mi walk go di gate, mi walk go one next gate, mi drive go round a one next gate. Yuh waan see mi like likkle puppy dog a Jesus Christ, God, people wicked and hard. Mi tell yuh. Mi seh, Andrew, dem stop. Mi never go pay artist. And unu nuh acknowledge mi, unu nuh book mi, mi still a look fi try get it, 'cause mi know di gyal dem, from dem see mi forever fi seh, one man to mi goodie. Dem all mek, mi see a one TikTok weh dem mek a seh, yuh a one nasty woman, cause yuh a encourage man fi a do oral sex. And mi comment and mi a seh, look how much Jamaican man sing bout. What? Dem seh mi do. Enough ting dem seh mi do. Mi nah talk bout dat. Back inna mix up. Mi a talk bout dis a mix up, yuh know. So all who mi know and claim seh dem know mi and rate mi and some dem hide from mi. Yeah. So dem hide from mi di 24th. Yuh see, tomorrow now, di 22nd, mi just hide back. Cause mi never a go mek dem hide from mi a second. Right. So mi nuh call nobody. And mi just stay inna my quarters. I know seh a so di ting go. Because in everything yuh haffi go through di worst to get di True. So dem when a pay mi now, mi know somebody out deh go grab on from. But I care bout mi itch up all night or something. Taking everybody from stage like mi did in there. Mi a seh, watch mi weh seh mi a try. And it mek mi feel good. Mi seh, eh, nothing beat a try. A plane ticket mi pay come down yah, yuh know. So I like seh dem can't style. No boy, no girl can't style mi cause mi independent. Yuh understand? True. Mi nuh wait fi dem fi buy mi plane ticket fi reach down a dis. Dawg, mi and my support fi dat. Yes, so when yuh a woman, yuh get fight inna di business. For real. Eh? For real. Dem chat mi fi dis ting, dem nuh appreciate mi. Di drunk a fly mi night and pitch mi society. I want money and link sign I business long time. God powers unu have, mi have it with God, unu go weh. Unu undermine mi from stinker and unu chat mi and seh dat is no entertainment. Mi tell unu dat 3 a mi lucky number and 2023. Yuh hear dat? I swear I'm 2000 rest a year dem when mi never deh pon sting when mi was artist could never have happened in 2023. Get a hold on the fuck to the max. Cause unu inna dis business long blood. Weh Vybz Kartel? Eh? Weh Vybz Kartel and Ninja, weh man name Mavado do can't replay no fucking. Unu fi appreciate America fi unu set we up as two big woman and unu set up di woman fi come fight. And unu laugh and get kicked off cause unu want two old woman to war pon stage. But mi switch it up on dat natural energy weh Father God give. Yeah. And that's why unu can't contact unu book mi. Mi haffi live. Mi haffi survive. Mi caring and mi sharing. And so mi do 10 years ago. And it mek mi a survive today. No, that mi nuh move unu down. Unu white collar dirty blood and with unu money. Unu think unu can mi gyal, mi a different blood. Yuh hear dat? None can tek mi fi no floor cloth. Unu move unu dirty. Mi too real fi unu. Move unu dirty blood. Who di cap fit? Mek weird. Anyone dat unu weh style fi mi fi Sumfest, unu. Mi nah call unu name. But dem know demself. Bad.